Yíanor babote hoilé kuféri nóoibou? Uitará zitará át tuli taajjub gorí ar hoór, yián keéngorí ói faribóu? Keéngorí ek rosúl, ek Allar nobi háribo ekzon hóraf manúicor hátor mazé? Accá, onorá zodi kurucór moot loi eto báfi báfi tákile ar yiánor mossútore nobuzíle, mootor baade ki óiye dé yían nozaníle, onorár demagottún niyoli táibou dé. Mogor Alla bilkúl noháribou. Allataala hámica zítibou. Zinda Allataalaye nazil goijjé, tói yiánoré sirif kamiyab óibollá goijjé. Zodi Allaye hókum goillé ar honó kissú goríbollá cúru goillé, yiánoré kiyé rakí nofaribóu.